kita doakan Mas Japron semoga diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Sebelum pelajaran dimulai, marilah kita berdoa terlebih dahulu. Mbak Angel silakan maju ke depan, mimpin berdoa. Doa mulai. Marilah kita menyanyikan lagu 17 Agustus tahun 45. Semuanya silakan berdiri. Siapa yang masih ingat kemarin kita sudah belajar tentang apa? Kode. Ya, sekarang kita lanjutkan, yaitu tujuan pembelajaran hari ini yaitu siswa dapat membedakan mesin cerdas dan non cerdas. Nah, sebelumnya kita explaining dulu. Ya. Kalau Bu Guru bilang kipas, tepuknya 1 kali. Kalau Bu Guru bilang HP, tepuknya 2 kali. Kalau Bu Guru bilang laptop, tepuknya 3 kali. Kalau Bu Guru bilang kulkas, tepuknya 4 kali. Coba. Sudah paham? Ya, kita mulai. Kipas, HP, laptop, kulkas. Ya, 4 kali. Tepuk tangan. Ya, sekarang kita akan belajar tentang mesin cerdas dan non cerdas. Mesin cerdas adalah mesin yang berteknologi canggih yang menggunakan kecerdasan buatan AI untuk memahami, belajar, dan merespon lingkungan secara mandiri yang menyerupai kemampuan kognitif manusia. Contohnya apa? HP, laptop, mobil cerdas, remote ya. Kemudian mesin non cerdas yaitu mesin buatan manusia dengan adanya remote control, yaitu yang digunakan dengan tombol, yaitu perintah. Contohnya apa? Tadi kita sebutkan kipas, terus apa lagi? Kulkas, apa lagi? Mesin cuci ya. Nah, mesin cerdas bisa dilihat yaitu tadi ada apa? Robot pintar ya.
ada HP, kemudian mesin non cerdas. Nah, di sini mesin non cerdas dan non cerdas, yaitu hanya mengikuti perintah atau program tetap, tidak bisa belajar mengambil keputusan. Contohnya apa? Nah, di sini Benis punya contoh. Ada dua benda. Yang pertama siapa yang tahu? Kalkulator. Kalkulator ini adalah mesin cerdas atau non cerdas? Non cerdas. Kenapa kok non cerdas? Ya, siapa yang tahu? Karena buatan manusia. Bukan digunakan di komputer. Coba Mbak Angel maju ke depan. Dengan cara apa menggunakannya? Ya, coba dipencet 7, 8. Ya, silakan duduk kembali Mbak Angel. Kemudian yang satunya siapa? HP ya, HP. HP ini mesin cerdas atau non cerdas? Cerdas. Kenapa disebut dengan mesin cerdas? Yo, Mbak Ani? Mesin teknologi yang menggunakan AI. Ya, yang menggunakan AI. Kita bisa menggunakan AI dengan benar. Caranya bagaimana, Bu? Caranya siapa kita? Siapa? Dipencet, Bu. Ya, di sini tuh banyak sekali kita bisa menggunakan AI. Cerdas ya. Kita cari apa saja. Nah, di sini ada berbagai. Dilihat, bisa kita cari. Ada WA, Bu? Ada WA? Ada. Kemudian ada apa lagi? YouTube, Bu, ya. Kemudian ada apa lagi? TikTok. Biasanya siapa yang TikTokan? Yo. Ya. Dan juga bisa digunakan untuk apa, Bu? Kamera yang bagus ya, yang bagus. Orangnya jelek tapi bisa menjadi bagus, ganteng, cantik ya. Dan juga bisa untuk dimanfaat untuk membeli sesuatu. Apa ya, Bu? Shopee, Bu. Nah, ya Shopee. Siapa yang biasanya kalian pesan apa? Pesan apa di mana, Bu? Di Shopee, Bu. Nah, perbedaan utama mesin cerdas dan non cerdas, yaitu mesin cerdas bisa berpikir mirip manusia dan menyelesaikan diri, sedangkan mesin non cerdas hanya menjalankan perintah yang sudah dibuatnya. Sudah paham? Sudah? Nah, sekarang Bu Anis punya nih kertas mesin cerdas dan non cerdas. Nanti maju satu-satu. Kelompok A silakan maju. Pilih gambar mesin cerdas dan non cerdas. Terima kasih, silakan duduk. Kelompok B. Kelompok C, silakan.
kasih tepuk tangan. Selanjutnya coba kita koreksi bersama-sama. Mesin cerdas, mobil, robot, mesin cerdas. Betul apa salah? Betul apa salah? Ya. Yang kedua, laptop mesin cerdas. Betul? Betul. Mobil tanpa sopir. Betul? Betul. HP. Betul? Betul. Sekarang coba mesin non cerdas. Kulkas termasuk non cerdas. Betul? Betul. Mesin cuci. Betul. Kalkulator. Betul. Kipas. Betul. Blender. Betul. Semuanya betul semua, tidak ada yang salah ya. Berarti sudah paham, tepuk tangan. Semuanya. Nah, sekarang tugas kalian yaitu mengerjakan kelompok. Kan nanti dikerjakan. Silakan dikerjakan. Sebelum dikerjakan, baca bismillah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Masih kurang. Sudah. Kelompok C sudah selesai. Kelompok A sudah? Sudah. Kelompok B? Belum. Sudah selesai semua? Sudah? Kalau sudah selesai, perwakilan satu ambil undian nanti. Siapa yang maju pertama nanti mewakili kelompoknya untuk presentasi. Silakan maju. Ambil undian. Satu mana? Ambil. Satu, berarti maju pertama. 1, 2, 3. Yuk, silakan duduk kembali. Kelompok B. Tadi dapat nomor berapa? 1 ya. Silakan maju ke depan. Mempresentasikan hasil diskusinya. Saya akan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan membacakan hasil diskusi kelompok kami. Mesin cerdas. Ada robot,
ada. Coba. Sekarang kelompok yang nomor 2 siapa? A, kelompok A, ya silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan membacakan hasil diskusi kelompok kami. Mesin cerdas, HP, robot, mobil. Mesin non cerdas, kalkulator, mesin cuci, blender. Ya, silakan duduk. Tepuk tangan. Ada yang salah? Bacakan hasil diskusi kelompok kami. Mesin cerdas, mobil tanpa sopir, HP dan robot. Kemudian mesin non cerdas, mesin cuci, blender dan kalkulator. Ya, tepuk tangan. Tadi kelompok C ada yang salah atau tidak? Tidak ada, yang betul semua ya. Ya, coba. Tadi mesin cerdas. Tadi mesin cerdas apa saja? Robot. Mobil. Kemudian mesin non cerdas ada apa saja? Kulkas. Mesin cuci. Kalkulator. Ya, betul. Semuanya sudah paham? Sudah. Sudah, kesimpulannya kita belajar hari ini adalah bahwa kita bisa mengetahui mesin cerdas dan non cerdas dalam kehidupan sehari-hari. Adanya menggunakan mesin cerdas asalnya menggunakan teknologi yang canggih, yaitu dengan menggunakan apa?